dechreuodd Mam Alison the Little Welsh Chocolate Company, roedd hi'n ceisio codi arian ar gyfer y cartref gofal y bu hi'n gweithio ynddo. Felly dechreuodd hi creu tryfflau siocled a'i gwerthu mewn digwyddiadau mwyn codi arian. Roedd hi'n orlawn o archebion, ac yn y pen draw, wnaeth Alison cymryd ran llawn amser. Y cymhelliant yw creu bar moesegol sy'n blasu'n anhygoel. Daeth Alison i'r busnes gan feddwl ei bod yn gwybod cryn dipyn, ond roedd yn profiad ddysgu enfawr, a dysgodd bethau trwy Busnes Cymru a thiwtorialau ar-lein. Un o'r eiliadau gorau oedd pan cafodd y deunydd pacio ei greu. Dywed Alison hwn oedd yr eiliad gyntaf iddynt eistedd am yfyrio, gan feddwl y gallai hyn fynd o hobi i fusnes proffesiynol. Dywed Alison fod cael treftadaeth Cymreig yn y brand yn helpu'r busnes. Mae ganddyn nhw gymaint o fusnesau o Gymru sydd yn eisiau stocio The Little Welsh Chocolate Company.